Apni khan sob ke good morning. Aji hujur la khobor koi dibo. Poila ase, the Nagaland Indigenous Peoples Forum khan pra dole, the Chumukedima Town Youth Organization khan pra Chumukedima District te aro Dimapur City te non-indigenous aro illegal migrants khan laga population bishi hoi ja aro bishi increase hoi kena, bishi hoi kena aha etu opor te bishi mon chinta hoina koa etu ke NIPF khan pra bi full support kuri ase ena koa ase. Aro NIPF khan pra dole press release te Government of Nagaland pra ILP kuntu Inner Line Permit koi etu dusra state te pra, bahar state te pra aha manu khan etu lage Nagaland te ahibo koile etu thakibo lage. To etu pura whole of Nagaland te thik pra implement nakura aro implement kuribole deri kura etu against kuri ase aro etu thik nahoi enaka hoi ase. Etu nimite jiji hoile bi etu dole strictly ILP tu pura Nagaland te implement kuribo lage enaka koi ase. The Eastern Nagaland People's Organization, ENPO, aro tai laga federating tribal bodies including Konyak Union khan pra dole kuntu 21st February te Mon District laga Tizit town te pra NSCN IM laga Kilonser ke kunba manu khan pra bunduk pra mari kena morai dishe, etu ke condemn kuri ase. ENPO khan pra koa ase, etu laga incident tu hoile December 18, 2007 Tuensang Summit Resolution ke contrary ase koa ase, nahole etu ke violate kuri ase ena koa ase. Kuntu laga summit resolution te tu hoile ENPO laga jurisdiction te khun na olabole aro ki ki la hoile bi jhamela nahobole etu sob pra munjur hoina likhi na rakhi ase. Hoile bi etu ke contradict kurishe, etu ke violate kurishe ena hoi ase. ENPO khan pra yat dilai na koa ase, 18 December 2007 Tuensang Summit Resolution tu hoile sob public pra munjur thakia aro etu shanti khushi ba shanti lagia nimite hi etu kura laga ase enaka hoi ase. Aro etu bishi sal dukh pai kena ahina etu kuribo parishe. Etu nimite etu ke violate kura tu etu thik nahoi enaka tahan pra condemn kuri ase. Aro koi ase kun kun laga group hobi, individual hobi, kiba kibi jhamela mon namilia thakishe hoile peaceful means te pra kotha pra kuri kena resolve kuribo lage enaka koa ase. Hoile bi etu nishina khun baha aro manu, Naga manu majo te mora baji kura etu tu ekdam nahoa ase, etu thik nahoi enaka koi ase. Aji sob Naga manu mili kena sob Naga manu pra shanti bisari ase, shanti karne kam kuri ase. Ena time te ena laga kam kura Naga manu majo te mora baji kura tu ekdam thik nahoi aro shanti thakia laga atmosphere, shanti thakia laga jaga society ke bi bia kuri di ase enaka hoi ase. Etu nimite kun khan pra etu nishina galat kura ase, bia bhabana charibole aro etu nishina la kam te involve nakuribole nimite koa ase. Aro Konyak Union khan pra bi NSCN IM laga Kilonser ke morai dia ke condemn kuri ase aro koa ase heinous aro brutal killing ase etu tu enaka hoi ase. Aro kuntu ENPO khan pra koa ase December 18, 2007 Tuensang Summit Resolution etu opor te reiterate kuri ase. Etu sob manu pra munjur kurina likhia laga ase, rakhia laga ase. Hoile bi etu ke violate kurishe, etu para ENPO laga jurisdiction te khun phelai kena enaka hoi ase. Aro KU khan pra tu hoile koa ase, kun laga group nahole kun laga party pra etu kam kurishe, etu khan ji ji hoile bi publicly olai kena ki nimite etu tahan kurishe, kile morai dishe, etu justification dibi, reasons bajai dibo lage ena ase. Mohan la group, mohan la party pra ase, etu nimite kurishe, eneka laga reason bajai etu dibo lage ena ase. Aro KU khan pra etu mon chodo etu darbok khan laga kam ase, etu nishina chupai na manu ke morai na bira laga etu tu bhal kam nahoi enaka koi ase. Etu nimite etu nishina aro kida bi ENPO laga jurisdiction te nahoi dibole nimite tahan pra koa ase. Kun laga party, kun manu hoile bi etu nishina la bia bhabana te pra dur thakibole nimite koi ase. Aro KU khan pra tu hoile law enforcement agencies khan logote jaldi hi etu opor te investigation lobi aro muria la khana khan logote justice nyai tu hoile dibi enaka koi ase. The Khiamniungan Students Union khan pra tu hoile etu moina February moina te Noklak district te thakia alag alag governmental establishments khan te jai kena visit kurishe, saishe ena koa ase. Aro etu time te tahan janibo parishe ena koa ase, bishi HODs, officers aro staff khan tu hoile tahan laga thik duty nakure enaka hoi ase. Public khan logote thik service dibole laga nade aro tahan la thik duty nakura tu tahan dikhibo parishe enaka hoi ase. Aro tahan pra koa ase, ja sal August te visit kura time te bi staff khan short thakia aro alag alag etu basic amenities khan, basic cheez khan tak bi nathakia khan bi tahan bishi dikhishe ena koa ase alag alag government laga establishments te. Etu nimite KSU khan pra tu hoile alag alag officers khan pra, dangor sahab khan pra, alag alag office te bhal para duty nakura, poor performance thakia nimite sob HODs, officers aro staff khan logote Noklak district bhitor te kiman establishment bhitor te kam kuri ase, etu khan logote nijor nijor laga posting te first week of March 2024 bhitor te para ahibi, thaki jabi nijor laga jaga te, aro thik kam tu kuribi ena koa ase. Etu nishina kura nai koile tahan para action lobole la tu hoi ase. The NSCN GPRN Kango khan duidin 2-day National Tatar Hoho fourth session luishe koa ase, 21st para 22nd February majo te. Tate sob manu para manjur kurina Lieutenant General Retired Kango Konyak tu hoile chairman kuri dibole, nahole president kuri dibole nimite sob manu para support kurishe, endorse kurishe unanimously eneka koi ase. Aro Hokato Vashe tu hoile General Secretary nahole Ato Kilonser, Government of People's Republic of Nagaland laga 6 sal tenure nimite kuri dibole sob manu para manjur kurishe ena koa ase. Aro NTH Thamsao designated camp te Mon district te lua te tahan Government of India logote political talks bi initiate kuribole, kotha kuribole shuru kurile tahan manjur kurishe, resolve kurishe koa ase. Hoile bi tahan as a separate entity kotha kuribole manjur kurishe koa ase. Hoile bi etu Naga manu khan aro stakeholders khan logote consultation kura pichete, kotha kura pichete, tahan bi kuntu NSCN-IM, 7 NNPGs khan kotha kuri ase, duita alag separate entity hisab te kotha kuri ase koa nishina. Etu nishina tahan bi separate entity Government of India logote kotha kuribo ena koishe koa ase. Hoile bi etu Naga manu khan aro leaders khan logote kotha kurina sob para manjur hua la hisab te aro sob laga bhalai nimite tahan kuribole manjur kurishe ena koa ase. Tahan para koa ase tahan etu kuribole bhabona kura kotha kura tu hoile regions aro sub regions laga issue khan majbut kuribole aro etu khan la opor te focus kuribo nimite tahan kotha kurishe aro manjur kurishe eneka koi ase. Aro tahan para etu bi manjur kurishe koa ase, NSCN GPRN laga allies khan kun khan milai mili ase, etu khan logote aro majbut kurina eke logote mili kena kam kuri jabole la tu hoile etu bi tahan kotha kuri luishe eneka koi ase. The Nagaland Board of School Education, NBSE khan para tu hoile reiterate kuri ase, tahan para poila ki koishe etu opor te khara ase ena ase. Aro koi ase, bacha khan ase koile sob bacha khan tu hoile right to education pabole tahan deserve ase, etu nimite sob logote right to education deserve thakia tu dibo lage ena koa ase. Tahan koa matlab tu bacha khan theng bia, hat bia, suku bia ki hobi, special needs thakia laga bacha khan hobi, nahole etu thik thak thakia hobi, sob tu hoile education pabole, likhia puria pabole hak ase, hakdar ase. Etu nimite sob ke etu likhia puria pabole laga rasta tu, opportunity tu hoile moka tu dibo lage ena koa ase. Etu nimite sob Nagaland laga schools khan tu hoile inclusive education system hobo lage eneka koi ase. Etia para bi aro more inclusive education system hobo lage koa ase. Kunu te kunye bi discriminate na kore na. Tai tu theng bia ase, hat bia ase, suku bia ase, kan bia ase, tai tu etu nishina laga na hoi na sob ke moka tu dibole laga school hobo lage eneka koi ase. Asano Sekhose, chairperson NBSE para notification te koi ase, ji ji hoile bi NBSE tu equity aro inclusion laga opor te commitment ase ena koa ase. Sob manu ke kunye bi nachai kena eke logote loi jabole aro sob ke tahan pabole hak thakia pai dibole etu opor te tahan khara ase ena koa ase. Aro National Education Policy 2020, kuntu short para NEP 2020 koi, etu laga hisab te bi sob bacha khan tu hoile learn kuribole, puribole, shikabole, janibole capable ase ena koa ase. Tai kina hobi, kina hobi. Etu nimite moikhan laga education system tu inclusive hobo lage. Sob ke, sob bacha khan ke kina kina hoile bi tai ke moka dibole laga school hobo lage. Tai ke age jai dibole support kuribole laga school hobo lage. Hoile bi kunye bi naloi kena piche kuri dina ena nahobo lage eneka koi ase. Manipur te jhamela hua tu hoile 1 mohina para olop bishi eneka olop thanda hoi kena ahi thakishe. Bhal hoi jabole nishina khobor paishe. Hoile bi ja 1-2 hafta majo te aro bishi gorom gorom hua jhamela hua laga report hunibole pari ase. Jali porson rati, Friday rati te bi Manipur laga Imphal te Dhanamanjuri University laga complex te jui olaishe ena koise, ekta jhamela te tate ekjon manu murishe koise aro dusra manu bishi bia para jakham paishe ena koise. Tate bomb phutishe ena koise. Ki laga bomb, kina laga phutishe, etu exactly najane koise. Hoile bi IED kuntu improvised explosive device koi, etu nishina phutia laga suspect kuri ase ena koise. Aro etu hi nahoina tate thakia laga ghor khan bi manu khan pra cholai dia la toh hoile report hoise koa ase. Etu laga report bana tak kun khan pra kurina ase etu janibo pare nai ena koa ase. Aro ja kali Saturday din te bi UMC laga office jui pra cholai dise koa ase. Etu phujur 12 baji adha phale kuri kena ase koa ase. Imphal West te thakia United Committee Manipur laga office te jui dhali dise koa ase. Apni khan video te bi dikhi bole pari ase, office ekta toh hoile pura cholai na phelai di ase. Etu la opor te UMC khan pra toh hoile kun pra galat kurise etu khan ke bisai na olai na dhuribi eneka demand kuri ase. Aro ja kali Manipur Police laga commandos, Manipur Police aro Assam Rifles khan pra mili kena ekjon manu ke kidnap kurina lui ja, uthai na lui ja ke bachai lobole parise ena koa ase. Aro kun pra uthai lui jaise etu manu ke bi arrest kurise eneka koi ase. Ja kali Assam Rifles khan pra Manipur te pra bishi rakam laga drugs seize kurise koa ase. Alag alag kisim laga etu drugs khan thakise koa ase. Aro etu la connection te duijon manu ke arrest kurise koa ase. Manipur laga Moreh te pra maiki aro mota thakise koa ase etu duijon tu. Taijon asol maiki mota ase na ki ase etu najane hoile bi maiki ekta mota ekta koa ase. Aro etu drugs khan tu rupees 15 crore laga dam nishina thakise eneka koi ase. Aro Mizoram te pra bi Assam Rifles khan pra 3 crore laga dam nishina drugs tu hoile seize kurise koa ase. Aro tate choijon manu ke dhurise koa ase. Duita alag operation te etu dam pra choijon manu ke dhurise aro 3 crore laga dam nishina drugs khan seize kurise koa ase. Aro Assam Rifles khan pra Tripura te sobse dangor ase koa ase, sobse bishi seize kuribole paria cannabis kuntu ganja koi, etu nishina 4 crore pra opor laga tahan seize kurise koa ase. North East la states te moikhan hodai ena khobor huni thake, drugs, ganja, kisim kisim eneka lui na bera thuria laga. Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Assam te tu hoile magical healings khan nishina aro kunu moikhan Christians khan pra crusade khan, prarthana kura time te, ki ki revival khan lua time te, prarthana kura pra bemar hua manu khan ke bhal kuri di. Etu nishina miracle khan tu hoile kuribole nadibo karna bill bi assembly te bi table kurise. Aro Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra ki koise etu sob apni ke moi detail pra koi dina ahi ase. Aro tai laga government pra ki kuri ase etu bi moi apni ke detail pra koi dina ahi ase. Etia law tak bi ani bole ase etu khan ke pon kuri dibole. Enika te aro bi Assam te Christian missionary schools laga against te poster campaign kura la tu hoile report hoi ase. Etu tu hoile radical Hindu group Sanmilito Sanatan Samaj ase koa ase. Etu khan pra Guwahati, Dibrugarh, Barpeta, Jorhat, Sonari, Sivasagar aro alag alag jaga te Christian missionary laga schools khan logote warning di kena ase eneka koi ase. Ultimatum di kena ase. Kuntu te iconography aro chapels khan bi missionary school laga premises te pra remove kuri dibi ena koa ase. Aro koi ase educational institutions khan tu hoile religious affair nishina istimal kura tu rukhibi ena koa ase. Matlab education dia laga jaga school khan bi manu ke convert kuri lobole nahole Ishwar la kotha kobole laga jaga kura tu rukhi jabi, bon kuribi ena koa ase. Etu time pra koa tu hoile alag alag kunu moikhan Jisu khan laga, Mary khan laga, cross laga, church laga, kisim kisim etu symbols khan, etu noksa khan rakhi thake. Etu khan bi etia school te narakhia hoi jabi eneka koi ase. Time pra particularly Jesus Christ, Mary, cross, church, etu khan laga noksa khan ki ki khan rakhia tu, etu khan tu hoile school khan te pra, school laga premises te pra pura olai na phelabi eneka koi ase. Aro etu nishina time pra warning dina posters khan thali na rakhi ase ena koa ase. Etu nishina kura nai koile nahobo. Aro etu last warning di ase eneka koi na. Etu la opor te Adivasi laga leader pra tu hoile koa ase Christians khan constitutional rights ase, tahan kineka laga school operate kuribole mon jai ase eneka koi ase. Aro etu hi nahoi kena etu campaign posters khan te particularly likhi kena ase ena koa ase, Christian laga fathers aro sisters khan bi school te aha time te tu tahan laga dress nahoi na dusra normal dress thali kena ahibi eneka likhi kena ase koa ase. Catholic khan koa nishina father sisters khan tu dress bi alag thake tahan laga. To etu dress bi thali na nahibi school khan te, etu khan bi likhi na ase eneka koi ase. To Assam te ki hoi ase moi apni ke poila din pra update dina ahi ase. Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra poila kotha olaise. Etu piche te tai laga government pra koa nishina etu assembly te bi bill ekta table kurise. Aro etia missionary la schools khan te bi etu nishina kurina ala khobor hunibole pari ase. Aro etu hi nahoi kena Assam te Assam Muslim Marriage and Divorce Registration Act 1935 etu bi Friday din te repeal kuri dishe koa ase, matlab cancel kuri dishe, phelai dishe ena koa ase. Etu la opor te All India United Democratic Front khan pra toh hoile koa ase, etu politically motivated ase ena koa ase. Etu Muslim Marriage Act bi Assam te pra phelai dishe, repeal kuri dishe ena koa ase. To AIUDF khan pra koa ase, etu tahan political laga bhabana pra etu kura laga ase ena koi ase. Jagale Assam te tinjun school boys khan, school ja laga mota khan ke, ekta tu HSLC laga candidate ase koa ase, uthai na lui jai na ase koa ase, tahan la hostel te pra. Etu report bana tak tu hoile, tahan kun pra lui jaise, aro kute lui jaise, eku ata pata najane ena koa ase. Apni dikhi pare etu la video tu hoile Chinese khan, Chinese asylum seekers khan, kun khan tu hoile USA jana thaki jabole mon jai ase. Etu khan US Mexico border cross kura la ase koa ase. Bishi Chinese khan tu hoile USA jai ase koa ase. Kunba manu khan tu hoile takhan laga bacha khan laga future bhal nimite, kunba khan tu hoile religious freedom aro sob laga freedom lage nimite jai ase enaka koi ase. Hoile bi bishi manu social media, internet pura te likhi ase, etu khan tu USA jana freedom pabo, equality pabo, kisim kisim bhabi kena ahi ase. Hoile bi US laga halat bishi bia ase. Manu pra apni ki koi ase aro dunia pra ki perceive kuri ase, dunia pra ki US tu kinaka ase ena bhabi ase, etu nishina nahoi, morom enaka sob bishi manu likhia ba jukuri ase, hoile bishi manu enaka US te jala tu dikhibo pari ase. China laga halat tu moikhan sob jane ase, China te bi koa nishina namesake hi ase. Nahole China laga President Xi Jinping pra ki koi, etu hi manibole lage, ram ram kuribole lage. India te nishina, India te bi etia tu aste aste pra tight hoina ahi ase, hoile bi democracy nishina nahoi. Russia aro China khan tu alag type rule kure. Etu nimite freedom lage nimite US te jala koa ase. Aji phujor la khobor iman tak thakishe. Moi apni yate laga episode log kuribo. Aji tu Sunday ase, apna sob manu karne bishi blessing wala Sunday hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.